COVID-19 hayung ganangi ebruma by lockdown shaklai rezakha abne jare hasuk tipra hani huk haba khlai chanai tipra choro samung bial angte chamung bial angkha obotirang samo thanai sal logo basate tini haino hai luku hamari samungo basakha moharani sudaksna buri motha tini April chichuko sal mari kokte salo nogo asugo tangyawi moharani sudaksna buri mothani atongrok thango shoikya mungya kami ade blogo khobjak athormora edc pilesni chowraton tripura kamiwo o amtani biolog lajak ti pasarana mairu berma mosokran saban som alu o kaidok pot chubakha chubasuro manote satani mothani tangphangjak Shormila Debburma saka ang hingke Shormila Debburma secretary tini Maharani Sudaksna Buri tini o COVID-19 ni je problem nuti lockdown mani tini India o oron bisingo tini Tripura o lockdown unggai kebangma hatsuk phasingni borok samung khlai chanai rok samung puri rok unggai chamung nungni bialo khlai changnai rok no जों kisa chubana hanai chini mothani unggai phailekha ingke obongke mungia kami block ni andaro tipra bosti 18 mura woklayo obo जों tini o jaga khaisa paikha main chini national highway by kisa bisingo जों khaina nango lama rok asuk chathaya ingkai oro phaiye जों kasa jaga जों laisa tabu जों baglainai belaikha hambaya pharo chini Abo tam makha na magana dere o magana mamata tam rikha samrikha bermarikha gemos ho alu maru nung amanai bai khama to ha hamba kata yak ba yak romlai sojalai khe dofani ke bo bororo unglugo uslojak tongala thana sal kolog romu lockdown thani chukjak wansonai dofna hamjanai tipra saro baithang dofani bororo no chuba thani yak khosorliya abni mangpuri na tini normi thaniwo